Nangubuzo wami ke singake ngingayikade phambili. Koba Saraneche kula 9. When it comes to intanga zakhe ngoku as in Sharks. Angavela ukuba Saraneche ba. Oh, sure just Kangavela ukuba Saraneche kwi level yakhe ngoku beqaphela. Kangavela ukuba Saraneche. Ingangumnendo warisha le nto mna. Ukuba Saraneche una 37 lo nyaka. Na 36 or 37 benifela pha igroup. 36 yeah 37 probably 36 ukuba Saraneche. Asina striker ngaye World Cup next year. What? Because uKobus kaloku ngulo mna khange ndibe impressed kwi season yes Springboks last year naKobus Reinach. Uyalanda xa zakhupha ibhola kwi Springboks afika inok. I drop. Okoko ngiyazi noma mhlawumbe noma niyenza about 4 or 5 times le kwi crucial moments singakwi try line ye opposition. Yes. I drop ulanduka. And then ngoku kukho players umzekelo Clear!